Khumulwngo khumpui accademy Tripurao sinijagui tongmani khumpui accademy hinai Khumulwngo kaisa. O school no Sikhok hapbkha. Sikhok habai CCTV camera ni hard disk bo sokogui talangui thangkha. Almari rok bo khulokjak mankha. Almari bisingo tamo tong bo file tong. Amorok tabuk wanalaijak rungui tongnai rok. Tai khogui paimani yagulo bo doglamo Khiwi kwlangkha Sikhok.